Pamiarsa, Bendungan Titab ring wates Desa Titab saha Ularan, Kecamatan Busungbiu, antuk jimbar langkungan 1.700-an hektar, nyiagayang air baku 0,9 meter kubik per detik majeng tetiga kecamatan, inggih punika Seririt, Banjar, saha Busungbiu. Ring kawentenan potensi energi listrik kantos dasaan megawatt inucap rauh saking debit toya sane stabil. Bendungan Titab antuk debet airnyane sane ageng tios kalimbakang ring daerah irigasi Saba saha Puluran taler sampun kawangun pembangkit listrik tenaga mikro, PLTM, silih tunggilnyane Brantas Energi sane sampun maoperasi limang unit pembangkit listrik sane kaanggen sumber energi terbarukan antuk katah wilangan kapasitasnyane 29,0 megawatt. Manut Wahyu Utomo pinaka manajer pembangunan Brantas Energi, paiketan dane rajeg nglimbakang potensi energi terbarukan tios ring sajeroning manggih anceng net zero emission, NZE, Indonesia. Manut dane, proyek PLTM Titab puniki nenten wantah sida efisien ring infrastruktur Bendungan Titab olih Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat, nanging taler mawasana becik ring sajeroning pangupaya pawangunan berkelanjutan ring Indonesia. Mulai tahun 2022 awal, dan memang, apa, dalam perjalanannya memang ada banyak permasalahan, namun sudah bisa diatasi semua. Dan saat ini progresnya sudah 95%. Saat ini kita sedang menunggu untuk pemasangan generator yang kemudian akan dilanjutkan untuk commissioning. Setelah itu Yesri Yuli, Bali TV.